Grazie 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 Grande cuore Lei avrà grande amore Guarda la parete Lei è brava signora Da che mi deve dimagrire Questa è colpa del cervello Non è colpa mia signora Grazie Va bene Sempre buoni Dano Grazie Chi è magra e senza cellulite? Io Va bene Sempre buoni Dano Sempre buoni Sempre buoni E' colpa lo dico qua No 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 No